Kapitan Inteng! Rugyan tayong desisyon tayaw. Aguray pa'y kapitan. Apay kay? Ada ka di absent? Kumplito tayo sa time. Aglako akpay. Hindi ilakom. Bagas. Asino kada kayaw, ti agorder iti bagas. Aglaklako ak. Komersyante ka at talaga kagawan. Ala, agorder kayo kanyak. Kapitan, agorder ka matag. Warog, agawid ka ka din. Wain kagawad. Nalpas kumutan di paparamid ni uncle ko dito'y barangay hall. Damagam tuman kadagiti tanod mo. No asino kadakwad na ti agorder iti lako ka bagas. 1 month to pay. Sige, damaga kadakwada. Damagam tano, ado ti agorder, adan to discount mo no si kata agorder. Hoy, mayat man kagawad. Siya kun ti paggatangan yo. Saan kayon nga gatang iti sa balay? Jakmet lamaran ranaanan ni Kapitan Alumabas dito'y balay. Kit urayam Agurder nga ta iti lakok abagas. Agurder apay kidi nasaan ngay. Sakbay amapan ko lakwan dagiti daduma akakagawad. Pagurder pa'y ni Kapitan. At dakit nakaibaga kanyak aswerte kano ni Kapitan nga agbuy na manaw. No saan mo na mauray lumabas dito'y balay, mapankalangan iti balay da. Ayun anya. May mayat pa tapno makasaritam iti nasayaat. Maribanang! Maray! Nay, ada ka mat, maray. Ay, kasangsangput ko nga men. Aglaklako ak ngamin iti bagas, Maray. Umay ka kumalakwan. Ay kayaw awid ko lang iti bagas nga impautang ni Marikwanang. Aglaklako mo't ni Marikwanang. Wen, maray. Amin akagawad, inikan na. Tautang may. Asino ngay nga rod tilakwak no inikan na kayo mo't amin nun. Anya mo't ni Marikwanang. Kompetensyaan nakpaymay. Da kayo man laengan tilakwak kwaraw. Anya tila ko maya nanatuyang. Bagas, ipapautang kaw. Mangala kayaw. Ha? Anya ka no tila ko ni nanatuyang, Chip? Bagas ka now. Mangalakan, utang. Kitno ala tayo laki ni kagawad ko anang. 1 month to pay. Uray da kayaw, linakwan na. Wang nanatuyang. Ay, Apay nga gungat ka ngay. lakwan na matlamin. Ha? Maruruda. Bayam, si kantumat ti pangalan minton maminsan. Sige nga raw. No 1 month to pay kin ni Marikwanang. 2 months to pay kanya. Ha? Ibusin mi pa'y aja in order mi kini kagawad ko anang. Uray siya ka nanatuyang. Narigat no ado ti baybayadak. Ay, talaga nga awanon ti malakwak. Anyamutan ni Marikwanang. Kompetensyaan nakpailaan mo. Ririn samot da ito yan, Chip. Gulo ko namgit di Ay, Makitkita kon nga agapa dagiti dua. Marikriknak anakarwa gulo da itawi. Agbuyata no agapa da. Siya, jak amaw. No makakuha na nga, kwen no makatuya nga. Narigat tiyag panunaw. Makaanyaak nga ta kadakwada. Marituyang! Marituyang! Apay ngay asan at tumalyaw ni Marituyang. Dinak nga tamangag. Talaga gumurgurakan ka, nanakwanang. Anyat basol ko kankwa na ngay. Apay agumura kanyak. Ti panaglaklakom ka no iti bagas. Basol ka pati dayta. Kat agneg-negosyo ak nga rod. Ay, kumkumpetensya ka no may. Jak kumkompetensyaan. Panggapuak kuma. Saus, aga pa kayon samot tayo. Sige lang. No kayat na ti apa, sige. Jak atrasan. No pinnungotan ako, sige. Syakit din nakagawad ti karkaritan na. Tuyang,
Di nakasarsarita tanapudot ti ulaw. Iunay kamiting. Damagag laing no nakaluto ka. Agluto ka. Hapay ayan nakaungungit ka. Ha? Kasanaw? Kumkumpetensya anak matgayam ni Marikwanang. Itapay nga rod ang napudot ti ulom ngay. Awanan malakwak talinakwan na aming idaan. Anya, kay kasano nga rodin ngay. Agluto kay ti kanam. Marurudak. Ha? Agkumari kami ti kunak. Ngam kumkumpetensya anak magayam. Ay, yadda problema, kuaraw. Madlaw ko nga raw. Nakalidliday ka magtata. Baring matulungan nak. Anyaya ti parikot mao. Kanayon nak nga apahin ni tuyang kaw. Da siguro madingar aramidam Awan, ang ungit nga ungit. Ta kinumpitin siya kano ni Marikwana. Ay, kunak no sana na di makalday tanga isyaw. Uray siya nga rod kinairamraman. Ay, madingarod ano kasta? Uy nga rod outside da kulambuak pa yan ko araw. Aya? Ay, jak kayat nga da kaapan ni tuyang ka. Mangibabay no makaungay. Saan na lumabas-labas dito tersenak na dya atuyang ta teritoryok ditoy? Ay, isumot lagayam asabalin ti pagpagnaan na, Maray. Nakasagana ka makipinungot, Maray. Ay, madi ati kasta. Ay, di da kami to ananawaan ha. Bayan nyo ngagpinungot kami. Ay, madi ti kasta, Maray. Makita man no sino tinalalay nga makiapa kada kami. Ay, urnusan nyo kumaadwa dayta. Saan, anasaya at timakiapa? Ay, tutupak at talaga ni Marituyang. Ipagat-pagat ko. Ay, di mo aramidan ti kasta, Marikwanang. Saan, anasayaat? Sapay kagawad kapay met nga road. Parta ka met ati magnasi ka ba dong? Anyaki din tapati panagnak. Pagpupudutam. Amumutin tila kaya Ha? magnatuyang. Nasaya at may tagur-uray dita paradaan day taakwanang. Ay, santan nga aguray dita. Tapay, Adda dita, si kalaban mau. ay sa anak amabutang, iso amapanta dita. Ha? Ay, ito yan. Dito yung kalatan na. Agbuya ka ba daw? Anya taramidam aya. Nasaya at nagkita ta dito'y paradaan, Marikwanang. Ha? Sinabat nakgayam? Anyat kayat mau? Gulaw! Ay katday tabat ti kayat ko. Ha? Pinungutan! Kinugtaran pa ya? Ha? Tuyang! Hmm. Kababain da ito nga aramidam. Ay Gusto na pumanaw ka dito'y badong. Kababain da ito yung aramidam ko nakit. Talaga mga wan babay hindi tang asawam. Ah, kasta, pungutin kang rudan. Anay ka tuyang. Siyang itipong pungutimon. Apay ngay! Wana, ta nakalisiak. Ay, pasalsalikan tumang ngamin si kabadong. Pumanaw ka man ditaw. Dani nagpinungot da kagawad ko anang kananatuyang angkal. Ay, tapay. Naimbag ta da ni tata ba nung anaganawa? Iso at inapungot da nanatuyang kan kagawad ko anang. Talaga nga gapadan. Unang kal. Naungat ni nanatuyang. Kastamot ni kagawad ko anang. Naungat man. Kasano nga ta solbaran day ta aya. Sikaman angkal, ta sikaman ti kapitan. Ay, nasaya ti pa naggagayem da. Hangam na perdila ang gapo iti bagas. Ay, Nga raud. Mga taro din angkal. awan ganas ko ang mga tawan si daan. Agpada ta angkal. Awan mo't lang sida kadya balay ikaw. Iso ngay mayak dito yung balayaw. Ta dito ya kumamangan. Ay, awan mo't nga rod yan tim nga agluto iti si daan. Ay, problema talaga ti sidaanan niya. Ewan nga, ha? Ay, ada na panunod ka. Anya day tanggal. Anya nga tanos si daan la ang ti ilako ni Marituyang. Ha? Ay, wanan niya. Wala, tapos andan nga agapa ka ni kagawad ko nang. Mala, ibagam day ta kininanatuyang. Ay, awan lat ka pare.
Naungit latan ni tuyang ka. Iso nga ron pinaayaban ka tapno ibagakan ka ti solusyon ti parikot mo. Anya day ta solusyon paray. Yara saas ko paray. Ay, bagam latan na paray. Yara saas ko. Mala, iyarasaas mo nga ro day. Ay ko ka, amangan no da sa bali ang makangag kat kopyain da. Kasto ti aramidan, paray. Apay nga katawa ka? Ay, mayat gamit paray. Mayat! Mayat day ta, ngayon iyarasaas mo. Ay, kagarap ibagakan ito yan. Wan paray! No makit-kitak day kaya ako ng agborborak ti dara. Hey, saan ka di nga umano nga ito yan? Ay, di naklapdan nga agungat badaw. At day bagaking ka. Tapno saan kayo nga agapakin ni kumarim ako anak. Anya manon day ta? Aglako ka lang ay niti sidain. Taday ta, ti awan alako na. Nagado di ta sardinas. Ay kat dyan na imas mo't ti ilakom. Ag tinulong ta, tuyang. Kat nalaing kamot nga glutaw. Nalaingak mo't nga glutaw. Iso pag nayunin ta, tilaing ta. Ag negosyo ta. Aywan anya. Anya ti partner ti napaw. Saan na ya asidain? Pagbaknangan taday ta, tuyang. Kat no bumaknang ta. Umadaw ti kwartata. Ay kitwin na. Gatangin tantaon ti amin na kayat ta. Ay na, makapatango saktaon iti agong ka. Ay kitwin na. Maaramin mo to amin ay nakaikayat mo. Ala, rogyan tangarudan badaw. Naulimot-mot ni Maritoyang Mare. Ay kahit nasaya at no di nakan kusko-silapan. Saan matan? Ay nakapagpanunot siguro. Jak mat apaan kat, basta di nakapaan. Wen Day. Anya ngay jar aribungbungan dagiti tao iti sangwanan ti balay da pari badong. Ay, jak man amu Mare. Itay pa'y anadlaw ko dayta. Nagadumot ti mapmapandita sangwanan ti balay da. Awan met ti agtataray. Taibagak ko mga ada-aga apa. Saan mat siguro nga agap apat aribungbungan da? Niinting day jay Nagturong iti ayan da pari badong. Sakpay mo ta! Apay nga iso ti inununam? Ay aguray ka ako araw. Sikat isumarunaw. Riri ka rira, Chef. Mabisinak nga rudan. Hey! Inayan ti pagrekrekyaran yaw. Umay ka paray. Ramanam da ito'y sidain. Alinuto may kanituyang ka. Nagimas di lako na. Ay, sinurot mo talaga ti imbagak paray. Ay kitwin na paray. Talaga mayat paray. Maray, kumatangak man itirika daw. Nay, si kamagaya Maritoyang. Itaman pa'y nga imay kamanan diti tersenak. Wen, taad daw may kugatangan, Maray. Kat saan ka nagumurgura kanyak? Sika man, gumurgura ka kadipay kanyak. Ay, agurdirak itilakom abagas. Hey, adaw ti ka sa pulak abagas, Maray. Tagbirok dagiti customer may iti napawi. Ay katuwin Mare. Adaw tilako kabagas. Kat gumatangak mga rodan itilakom. Ay, katun Maray. Umay kalat ta gumatang. Gumata man. Ay, adaman ibagak, Maray. Ibagam lata Umayak tumanmet aglako iti barangay, ha? Ay kat umay kalata, Mare. Ipakadam to akin ni Kapitan. Wen, syakti makaamo. Kung yan tayong timiting tayo, tada tayo aminayin. Wen na, Kapitan. Ngam adapay ko maibagakan ka. Kanya ba nanday ta kagawan? Umay ka naglako ni Marituyang iti sidaan. No, mabalain. Ay, kat umay lata. Marituyang, umay kan. Ada magayan bita. Kapitan, umay kayo lakwan. Win na. Anyangay. Saan kayo nga agap apa ka ni kagawad ko, anak?
Saanon, Kapitan? Agdin tinulong kami, Kapitan. Nasayat dayta. Wen, Kapitan, saan kami nga agkinkin numpitin siya? Ay nakwanang kan na natoyang. Ang kompetensya kayo man itilako, ngam saan kayo kumamat nga agapa. Itikas na, naragsaklat ti panaglangan nyo nga agkumare. Ala, sige! Ditang tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Inteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junre. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday to'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengar.